Víða um heim má sjá minjar um horfna menningu, minnisvarða um glæsta tíma og veldi sem síðar liðu undir lok. Þetta eru rústir fortíðar. Á Íslandi er einnig nóg af slíkum minnisvörðum. Það eru rústir nútímans. Það eru hálfbyggðar skýjaborgir. Já, nei, við verðum alveg að fá sko hreinar línur í þetta. Já, bara ákveða hvernig við ætlum að standa að rannsókninni. Já, og rannsaka þetta alveg þessi niður í kjölinn. Já, sko án þess þó að flana neinu. Já, nei. Nei, við erum ekkert að leita neinum sökudólgum. Nei, einmitt alls ekki að reyna að finna sökudólga. Nei, við erum bara að afla allra þeirra gagna sem geta hugsanlega upplýst hvað fór úrskeiðis í útrásinni. Já, einmitt, ert þú með eitthvað? Ég er með lista hérna yfir alla þá sem að lánuðu sjálfum sér pening og felldu síðan skuldina niður þegar að hlutabrifin síðan fjallu. Já, það er fínt. Bítu, fyrirgjöðu. Er þetta listin? Já. Á ég ekki að ljósritan fyrir? Jú, þakka þér fyrir mig. Úps. Æ, fór ég nú tækja vilt. Það var nú ekki vilja verk, held ég. Fyrirgeðu, pabbi. Ekkert mál, vinur minn. Sæli, félagar. Fyrirgeðu þið hvað ég seinn. Sæll, Jón. Erum við gætnir hérna? Já, mér sýnist það. Jón Ríki. Jón á lyftaranum. Jón Blangi. Jón á bakvið tjöldin. Jæja. Hver okkar á 365 miðla? Það ég. Ég kaupið á aðeir. Hvernig ætlar að fara því? Ég fæ bara lánaðið þér. Þú veist að ég kreppa. Veist ekki hver bjóð til kreppuna? Ég veit allt það. Þess vegna verði ég að kaupa alla fjölmiðla landsins. Ha? Svo það fréttist ekki. Ok, nú erum við að tala saman. Hver okkar á prjónablaðið tinnu? Ég. Kaupið á þér. Ok. Hver okkar á Andrés Önd og félaga? Ég. Ok, kaupið það. Hver okkar á Tígul Gosa? Tígul Gosa? Hann er ekki komið út í 30 ár. Það er allt til að ég kaupið það samt, bara til öryggis. Ok. Er þetta flott? Við vinnum saman eins og einn maður. Hvað var það? Nú, já. Fundur var líka búinn. Það er einhver hagfræði prófessor hérna við Harvard Háskóla. Hann segir það sé allt Davíð að kenna. Nei, hérna er greina eftir hagfræðingi á Evrópusambandinu og hann segir þetta sé allt saman útrásarvíkingunum að kenna. Og það hefði ekki verið með nokkur móti hægt að koma í veg fyrir það að við færum á hausinn. Bitu, það getur ekki verið. Samkvæmt þessu, þá ber öllum sérfræðingu saman um það að þetta sé bara heimskreppan og við erum bara fyrst til að lenda í þessu. Nei, þetta er bölvuð vitleysa. Ég er að lesa hérna nákvæma úttekt á þessu. Landinu er bara snarvitlaust stjórnað. Það er bara frjálshyggjan sem hefur komið okkur á kaldan klaka. Það er nú ekki flóknar þetta. Jó, hvernig veit maður hverju maður á að trúa? Einmitt! Af hverju fáum við ekki upplýsingar? Af hverju segja stjórnvöld okkur ekki hvað er að gerast? Af hverju fæ ég engar upplýsingar? Af hverju segir fólk mér ekki neitt? Hvað er í gangi? Ingibjörg! Þetta er rosalegt. Hvað? Nei, þetta er bara fólk á leiðinni í ríkið. Í ríkið? Já, varst ekki búin að heyra það? Það stendur til að hækka allt áfengi. Þetta fólk er bara hamstrinn fyrir jólin. Ó, sjúkertmann, ég held að fólki var að mislíka eitthvað við okkur. Svoleiðis, já, nei, þú þarft engar áhyggjur af því. Nei. Segðu mig, Davíð, ætlarðu ekki að segja af þér? Segðu bara sjálfur af þér. Nú er það mál, manna, þú berir mikla ábyrgð í þessu máli. Ætlar þú axla þá ábyrgð, Davíð? Axla þú bara sjálf ábyrgð? Þú ert seðlabankastjóri. Þú ert bara sjálfur seðlabankastjóri. En gleymið því ekki, Davíð, að þú varst forsætisráðherra í 18 ár. Þú varst bara sjálfur forsætisráðherra og tíu sinnum meira hvað sem þú segir. Yeah.
Gott kvöld. Þetta eru fréttir spjóstofunar laugardaginn 15. nóvember 2008. Eina fréttamiðilsins á Íslandi sem ekki er í eigu Jóns Ásgeirs. Íslendingar eru nú teknir að flytja út vinnuvélar í stórum stíl til að afla gjaldeyris. Og einnig hefur sala á hrossum úr landi aukist til mikilla muna. Til þess að rétta enn frekar af stöðu okkar gagnvart útlöndum hefur nú verið gefið leyfi fyrir stórfelldum útflutningi á íslenskum skattgreiðendum. Íslenski skattgreiðendur eru seinþreyttir til vandræða og láta sig venjulega hafa það að borga allt sem á þá er lagt möglunarlaust. Þeir eru því mikill fengur fyrir þjóðir sem þurfa að rétta við efnahag sinn, eins og til dæmis Breta, auk þess sem þeir þykja ómetanlegir til undaneldis. Það skildi þó aldrei fara svo að það verði á endanum íslenski skattgreiðendur sem borgju heimskreppuna. Hvar er Árni? Halló, krakkar. Ég heiti Árni Mathiesen og ég er fjármálaráðherra. Núna þegar fjármálakreppa ríkir á Íslandi er tómt vesinn að vera fjármálaráðherra. Þess vegna fór ég í felur. Getið þið fundið Árna á myndinni? Er hann eitthvað staðar á meðal fólksins? Nei, það getur nú valla verið. Er hann eitthvað staðar að leita lausnum á vandanum? Nei, það væri nú eitthvað skrítir. Hvar er Árni? Þann er Árni. Ætla sé þá að vinna í þinginu? Nei, hann er bara að fela sig svo engin spyrja hann óþægilega spurninga. Og nú er hann horfin aftur. Hvar er Árni? Egg? Já, egg. Nei, þetta með skilríki. Hversver? Nei, þetta með eggjaleyfi. Eggjaleyfi? Já, það farið ekki að kaupa eggnema og setja með hreint sakavottorð og eggjaleyfi. Hvar fæ ég eggjaleyfi? Nú, bara fara náske. Þannig að á þessu námskeiði í meðferð skoteggja og andra matvopna þá leggjum við megin áherslu á það að þið kynnist matvælunum sem best og þið kunnið að beita þeim. Hér sjáum við til dæmis dæmigerða klessu eftir standard 55 mm hænuegg. Hins vegar, ef við förum út í gæsareggin sem eru auðvitað fyrir lengra komna, þá erum við að horfa á klessu sem er eitthvað í þessa veru. Fyrirgeðu, þurfum við að kunna tómatana til prófs? Nei, ekki fyrir prófið á morgun. Hins vegar förum við alveg sérstaklega í tómatana á morgun. Og hér eru menn á æfingasvæði Skoteggjafélags Reykjavíkur. Og það er greinlegt að það er mikill metnaður í þessari, já, tildurlega ungu grein. Burt með Davíð! Burt með Davíð! Glæpamann! Glæpamann! Burt með Davíð! Burt með Davíð! Glæpamann! En það er hins vegar einn hópur í þjóðfélaginu sem fagnar ástandinu sem nú er. En það eru eggjabændur. Jú, þetta er gífurlega lyftustöng fyrir okkur eggjabændur og ég neita því eiginlega ekki að við fögnum dugleysi stjórnvalda vegna þess að í hvert sinn sem að Geir Hilmar mætir í vitað og segir ekki neitt, þá segjum við yes, hafa lagi Geiri. Því þá vitum við að salan og eggjunum ríkur upp úr öllu valdi. Er þið ekki að verða eggjalausi strákar? Hvar er Árni? Halló aftur, krakkar. Þetta er Árni Mathiesen, fjármálaráðherra. Ég er ennþá í felum. Ég vil síður að fólk fara að spyrja mig peningamál. Ég er nefnilega dýralæknir. Spyrjið mig frekar gin og klaufaveiki. Ég get svarað því. Getið þið fundið Árna á myndinni? Er hann að semja við Breta? Nei, hann kann ekki útlensku. Er hann að stappa stálinu í þjóðina? Nóhund, glætan. Hvar er Árni? Þá
Þarna er Árni. Í barnabílstól aftur í bílnum hjá Davíð Oddssyni. Það var lagið, Árni. Maður á alltaf að fara varlega í umferðinni. Og nú er hann horfin aftur. Ég er viss að næst felur hann sig ennþá betur. Hvar er Árni? Er ekki bráðum hægt að hætta slugsa? Hætt að bull og gefa einhver svör? Er ekki rétt að einhver fara að hugsa eitthvað meir en endur kjör? Kreppan hún er erfið svo munar. Erfitt er að vita hvernig fer. Erfitt er að biðjast afsökunar. En erfiðast er þó að segja af sér. Og þó var hér öllu illa klúðrað, ykkar vegna ríkir vesöld hér. Og þó öllu sitjið enn sem fastast, þýðin er svo ill að því enginn vill sko segja af sér. Og fleira hefur spjókstofun ekki til mánuna að leggja þessa vikuna. Gjöldum keisaranum það sem keisarans er. Og Geir það sem Geis er. Alveg fram í næstu viku. En þanga til. Sæl að sinni.